Pa mi ta un honor sigur, gradiciendo DOW un biaha mas pa un proyecto grandi cu ta wordo eherci na Freeman como contratista, un suma di mas o menos 1.2 miyon florin cu ta wordo inverti den e fase aki atrobe, mustrando e confiansa, mustrando cu nos kier logra e meta cu nos a pone nos dilanti, di cu cierto momento bo ta bay crea na San Nicolas un apertura pa un destinacion turistico, cos cu nos no a pensa hopi biaha riba djele. Poco biaha nos ta pensa eigenlijk riba dje, nos a wak San Nicolas semper pa loke ta trata e refineria cu nos tin nos tras aki. Sin embargo, gobierno aki a para pa e pensamento di cu nos mester por diversifica San Nicolas. Colega Chris, mi ta kere dentro di poco lo cuminsa ariba e fasenan practicamente nos yama nan di cumbre, di finalisacion cu ta tumando lugar pa loke ta trata Ports Authority akinan na San Nicolas, cu ta bay ta un game changer tambe pa henter e economia di pariba di nos isla. Y p'esey awe mi ta haya oportuno pa nos por a invita prensa na un momento simbolicamente asina special di entrega di e kioskonan aki, firmamento di e prome persona cu lo ocupa e kiosko, señora Baptist. Ta kere ken no conoce pariba kinanan cu ya caba ta bishita hasta na su cas ora e ta cushna, mustrando asina kinanan cu bo por crea entrepreneurship, bo por crea posibilidad pa hendenan por excel, por bay dilanti den bida. Y asina aki e siman aki, si mi no ta erra, ta awe mes of ta ayera tawata tin e diferente personanan cu a aplica. Nos ta haciendo un forma hopi habri, transparente, cu bo por y bo por ainda introduci bo documento na DIP pa por bin na remarke cu bo concepto ta worde presenta y un comision enanan ta determina e ora kendenan tur ta esunnan cu ta bin na remarke. Ke men na tur esunnan cu a traha na DIP cu tin cu bay take care di e sitio aki, mi ta wak directeur Jaime somewhere e banda ta controlando. Tambe nos a pone pa tin un beheerder cu ta ey continuamente. Señor Thompson ta e persona cu pa hopi aña a cuida e lugar aki, awor aki nan cu un tarea adicional, pasobra mi ta kere hopi importante, Chris, awe tambe ta un compromiso cu nos a haci cu e autobusnan, cu e usuarionan di autobusnan cu pa hopi aña a yora, a pidi pa nan por tin e facilidadnan di tin baño, pa nan por tin un lugar cu nan como autobusnan cu ta para aki nan, pero tambe nan usuarionan por tin un caminda cu nan por haci nan necesidadnan, pa por bebe algo, pa por come algo. Mi ta kere esaki ta un compromiso cu pa añanan largo nan a warda y awe nos ta bira esaki tambe ta bira realidad. Pabien na tur hende aki nan presente.